O, chwng tini Unakoti region Bru Socio Cultural Organization ni wngye chini Unakoti region ni keha press meet ma khlaimani karon khe, puila o ang social media rokno aini Unakoti region ni wngye ang puila hambai ma rio, borokno khakchangma hambai tei chubai yaphaio. Tini chwng atkasa press conference ma khaimani mul karon khe bo se je chini sara Tripura rajyo o Bru Socio Cultural 12ta region kao BSU ni, abo 12ta region, protekta region no chwng press meet khe ma sayatma mamkhai laiha. Manba karon hinkhe je thangnai 2023 Bidhan Sabha o chini standing MLA keha tongo, hinkhe tre ancholik dol ni MLA phano tongo. Khe Bharat sadin wngpai poreo je protekta nirbachon wngmani loge loge no chini Tripura rajyo o Bru o keha ya keha le minister mai tongmano. Kintu tao je bo government, chwng government no pho dus rimiya, government chwng asa khe tongmano sara Tripura rajyo o Bru jonojati rok je chini TRP and PTG department tongmano, abo doptor no keha pho chini Bru o tao minister cabinet o riya ya wngthio. Chwng kha dumo bai, kha khammo bai tini sara rajyo basi no chwng mchirini naio je Bru Socio Cultural Organization ni mthok ni wngye chwng je tre tinta seat vacancy jeta tongmo, abo tinta seat vacancy o chini Bru no pho keha cabinet minister o priority riyatma wngthok hiye chwng bo kabung laruni hiye tini press meet ma khimse. Arbo we chwng state government hinkhe central government no bono chwng appeal kheyo ba kabung laruni naio je chini Bru no kom se kom TRP ni PTG department jehetu doptor se tongmo ba, chwngno pho keha minister pod chini Bru o tin tin jona MLA, assembly o jeta bidayok MLA tongmo ba, khe standing state government ni phono keha chini candidate MLA tongo, je Santir Bazar Bidhan Sabha ni, hoito tre ancholik dol no riya wngpho je tani je bortoman government je bidayok tongnai, MLA tongnai, abono jora pho chini minister priority riya tini bo press meet o khenai, arbo jotono no hambai, jotono no khakchango, BSU ayu loktho, Bru dopha ayu loktho. Hambai.